Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju manap rai u ga, ngu yawng hpe kalang bai shakram ai. Dai hpawt kalang bai ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, wudang ntsa na ga gaw sanit hta na hpang jahtum rai nga ai, nambat sanit hpe anhte rau sha bai, dai hpawt kalang bai rau sha n-gun chyawm la ga. Hpang jahtum ga hku na Yesu Hkristu wudang ntsa hta hpa baw hpe tsun ai ta? Karai Kasang a asak hkrung ai mungga Chyum daw langai mi hpe shawng nnan rau sha jawm hkam la ga. Luka laika daw kaba 23 kaji 46 hta e kaning nga tsun ai ta? Shaloi Yesu gaw, Wa e, nye a wenyi na a lata hta ngai ap ya de ai, nga nna nsen kaba hte jahtau wu ai. Shing nga tsun ngut jang, shi nsa hti mat ai. Nambat sanit hta Yesu Hkristu tsun ai gaw, nye a wenyi na a lata hta ap ya de ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hprai chye da na matu gaw, dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang, Yesu Hkristu gaw, masha e sat nna si ai Karai n re ai. Masha e sat nna si ai hpe Karai ngu na n tsun ai. Dai ni nkau mi gaw, n kam n sham ai tara maigan ni gaw, dai ni anhte hpe e kaning nga tsun chye ga ai ta? Nanhte a Karai Kasang nga ai wa gaw, shinggyim masha ni sat kau ai she rai nga hka, nga na nkau mi tsun ai. Dai aten hta anhte ni chye da na matu gaw, anhte ni bai matut na shanhte hpe mahtai jaw na matu gaw, dai ni anhte kamsham ai, anhte hpe hkye hkrang la lu ai Yesu Hkristu gaw, shinggyim masha ni sat nna si ai n re ai, ngu hpe anhte langai hprai atsawm sha chye na da na matu grai ahkyak ai. Masha sat nna si ai hpe Karai ngu na n tsun ai. Karai Kasang teng jang, Karai jet jang, masha sat nna n mai si ai, n lu si ai. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu gaw, hpa baw da nga jang e, dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, masha sat nna si ai n re ai. Shi hkum shi nan nan, shi a asak wenyi hpe, shi a asak hpe shi hkum shi nan nan, jahti kau ai re. Dai majaw Yesu Hkristu gaw hpang jahtum, Wa e, nye a wenyi na a lata hta ap ya de ai. Shi hkum shi nan nan, nsa jahti ai re. Dai tsun ngut jang she shi gaw nsa jahti ai. Dai majaw dai ni anhte a Karai Kasang gaw, anhte nawku ai Karai gaw, mahkra hpe dang di ai, mahkra hpe up hkang ai, mahkra hpe hpan da ai, asak hpe madu ai Karai Kasang re. Dai majaw shi a asak hpe dai ni anhte shinggyim masha ni hpa n lu galaw ai. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw si hkam ra na ngu ai Karai a ga hpe shadik na matu, dai ni shi a asak hpe shi Kawa gaw ap kau ai. Shi ap kau ai. Dai majaw dai ni Karai Kasang a mungga hta, Chyum laika hta dai ni anhte hpe sakse shatan shatawng da nga ai re. Dai majaw Yesu Hkristu gaw dai ni anhte langai hpra hpe hkye la na matu shi hkum shi nan nan si hkam ra ai re majaw, shi a asak hpe shi tawn kau ai. Masha e sat nna si ai hpe mang ngu na tsun ai re. Masha jasi ngu na tsun ai. Rai timung, Yesu Hkristu gaw jasi n re ai. Masha e sat nna mung si ai n re. Shi a asak hpe shi tawn kau ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai ni anhte kamsham ai Karai gaw, gaja wa asak hkrung ai Karai Kasang, asak madu re ai ngu hpe, dai ni anhte langai hprai gaw atsawm sha chye na nna, dai ni n chye na ai ni hpe mung, dai ni anhte gaw matut na hti dan lu na matu re ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hta nang lu da ai Madu Yesu Hkristu gaw, htani htana asak hkrung ai Karai Kasang re. Dai Madu Yesu Hkristu hpe e, hkye hkrang la Madu na hkap la kamsham ai ni yawng hkra hte gaw Karai Kasang a kasha tai lu na, dai ni Karai Kasang tsun da ai ga re. Dai ni Yesu Hkristu, shi a asak hpe shi jahti kau ai, asak tawn kau ai lam mung, dai ni Karai Kasang a mungga diktup na lam rai nga ai. Karai Kasang a mungga hta mung anhte hpe tsun da ngut chyalu, ndai lam ni mahkra byin wa na, Karai Kasang gaw anhte hpe tsun da ngut chyalu re. Yesu Hkristu shi nan nan mung, mungkan ga hta asak naw hkrung ai ahkying ten hta, ndai lam ni hpe shi tsun da lai wa sai. Dai hte maren gaja wa, dai ni dai Masha Kasha ngu ai Yesu Hkristu gaw, wudang ntsa hta jen noi si hkam nna, shi a asak hpe shi tawn kau sai. Si ngut ai hpang e, wudang ntsa hta shi asak tawn ngut ai, nsa hti ngut ai hpang, makoi mayang hkrum ai, Karai Kasang a mungga nga hte maren makoi mayang hkrum ai. Dai ngut ai hpang e mung, Karai a mungga nga hte maren masum ya nhtoi hta, dai si du hpe awng dang nna hkrung rawt wa sai re. Si ai gaw Karai Kasang hpe, Hkristu hpe galoi n lu up ai. Dai majaw si du hpe awng dang nna hkrung rawt wa ai, dai ni ndai hkying dan du hkra asak hkrung let, anhte langai hprai na asak hkrung lam mahkra hpe mung shani shagu ahkying dan shagu hta lam woi ya ai Karai Kasang re. Dai majaw Yesu Hkristu gaw wudang ntsa kaw e, amu ngut sali ai, ngu tsun ngut ai hpang e, shi a asak hpe shi dawm kau ai. Dai gaw, ndai gaw hpa baw hpe tsun ai ta nga jang e, dai ni Yesu Hkristu gaw shi a magam bungli n ngut ai sha wa mat ai n re, shi a magam bungli n ngut ai jahkring da n re, magam bungli yawng ngut ai hpang e she shi wa mat ai re. Dai majaw anhte hpe hkye hkrang la ai magam bungli ngut ai hpang e she shi n sa hti ai re. Dai ni shi asak hpe shi nan nan Kawa ta hta ap nawng ai, ap kau ai, ap ya ai. Dai majaw dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hta, dai ni anhte grau nna hkawn hkrang chye na na matu gaw, dai ni anhte langai hprai kamsham nga ai dai Madu gaw, htani htana asak hkrung ai Karai Kasang re ai, shi galaw ra ai shinggyim masha ni a matu, shi galaw ya ra ai, hkye hkrang la ai amu magam bungli hpe ngut kre hka shi galaw nna, dai ni anhte hpe matut na woi la na matu, shi wa magang sai re. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, dai Madu gaw dai ni ndai hkying dan du hkra anhte hpe lam woi ai, dai ni ndai hkying dan du hkra anhte hpe e chyeju jaw ai, bau maka ai, bau sin ai, dai ni du hkra asak hkrung ai Karai Kasang re. Masum ya nhtoi hta si du hpe awng dang na hkrung rawt wa ai, dai hkrung ai Karai Kasang hpe dai ni anhte lu la ai ni rai ga ai. Dai majaw dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hta, hpa baw hpe naw anhte tsang ra na, dai ni anhte nawku ai, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw hkrung ai Karai Kasang re. Htani htana asak hkrung ai Karai Kasang re. Shinggyim masha ni sat nna si ai Karai n re ai. Shinggyim masha ni hpe hkye la na matu shi hkum shi asak ap nawng ai lam re ai, ngu hpe mung dai ni mungga hte n-gun jaw mayu re. Dai majaw Yesu Hkristu gaw shi tsun ai, Wa e, nye a wenyi na lata hta ngai ap ya de ai. Shi hkum shi nan nan ap ya ai re, shi hkum shi nan nan asak ap nawng ai re. Dai ni ndai lam ni mahkra gaw nang hte ngai hpe tsawra nna, nang hte ngai hte dai yubak ngarai de n sa u ga, dai yubak a shabrai si ai ngu de n du u ga, anhte langai hprai hpe shi hkum shi nan nan asak ap nawng nna, si hkam nna, dai ni anhte hpe hkye la sai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe dai ni n-gun jaw mayu ai, anhte langai hprai na asak hkrun lam hta myit ung ang ai lam n nga ga, dai ni masha ni anhte hpe gara hku ma tsun yang tsun u ga, dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang gaw jasi n re ai, asak hkrung ai Karai Kasang re, shinggyim masha yawng hpe hkye la lu ai Karai Kasang re, dai ni du hkra asak hkrung ai, htani htana du hkra mung asak naw hkrung ai Karai Kasang rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hta, dai Madu a mungga hta ngang ngang tsap nna, dai ni anhte langai hprai mung, Karai Kasang anhte hpe shangun ai, anhte hpe mungkan ga gaw anhte galaw ra ai amu bungli ni hpe e, ngut kre hkra, kangka hkra anhte gun hpai ga. Madu Yesu Hkristu mung shi mungkan ga hta asak hkrung ai ahkying aten, shi galaw ra ai amu magam bungli mahkra hpe ngut kre hkra galaw ngut sai re. Hta n-ga anhte hpe hkye hkrang la ai magam bungli hpe mung shi ngut kre hkra galaw ngut nna, dai ni anhte hpe hkye hkrang la sai re. Anhte hpe e dai yubak a shabrai si ai ngu kaw na anhte hpe hkye hkrang la ngut sai re. Dai ngut sai amu hpe, Madu Yesu Hkristu galaw ya ngut sai hpe nang kaja wa myit mu myit hkut hkap la kamsham ai rai yang, dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam gaw Karai a kasha tai lu ai, tai hkrung ai Karai Kasang hpe anhte shakawn lu ai, nawku lu ai ni anhte rai nga ga ai, ngu na mungga kadun mi hte nta mi n-gun jaw ai mungga hkam la na la lu sai yawng a ntsa, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang gaw matut na jahpaw jahprang let chye na shangun u ga.